Si caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Kan Kawlram hna ahcun atu ah hin kan missionary tunai ah thlacamtu nih a cam bantuk khan kan missionary te pumh zong an i pum ngam ti lo. Hmunkhat te ah Christmas zong an tuah ngam lo. Thawngpang a chia chin lengmang. Pumh tuah ti loin member cun Khrihfabu member neihmi chungah siseh neih lomi chung zongin an pawngkam ah laksawng tete i put in ei le din va sem pah in thla an va campiak hna khakha atu lio an tuahmi a si. Chim duhmi cu cutluk in kan ram ah a si hmun dangdang zongah Pathian thangṭhatnak caan ṭha a hmu lo i a thangṭhat kho lomi lakah kannih a thangṭhat khomi kan si hi mi vanṭha Bawipa thluachuah a tingco khunmi kan si ti kha hika zawn ah von chim ka duh i an ca zongah thlacam kha zeitik hmanh ah daithlang hlah u si ti zong kha sawm kan duh hna. Le nihin kan zate i ruahṭi ding i ka duhmi Baibal cang cu ka hin an van kan kah piak lai i nihin hi Baibal cang tam nawn tein chim ka duh. Bible study zong khi a lo pah deng lai. Cawnpiaknak zong khi a lo pah deng lai zeicahti cun Bible cacang hi tam deuh kan theih hi a ṭha rua tiah ka ruah i Lai he Mirang he kan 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 van an van kan kah piak lai i kan fale nih khakha van zoh pah in Pathian bia i ruah hna u sih ti ka duh i nihin kan i ruahṭi dingmi Bible cang cu Isaiah a ngan 61 a hme pakhat chung ta kha a pakhatnak ah kan van rel hna lai. Bawipa Pathian nih thlarau in a ka khahter. Sifakmi hna sinah thawngṭha phorh awk le lung a kuaimi hna damter awk le sal i a tangmi hna sinah chuahnak thanh awk le thong chung i a ummi hna sinah luatnak thanh awkah a ka thim i a ka thlah. A dang hi cu kan chim pah in kan van rel, kan van zoh pah thluahmah te ko lai i Bawipa nih a cathiang kan relmi pumpak pakhat cio kan caah a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun caan ah kan zate van i ruahṭi ding i tlangtar bantukin ka duhmi cu atu nai ah khan kan thlacamtu kan youth pastor nih a cam chihmi Christmas thawngṭha timi kha Christmas thawngṭha timi kha kan zatein i ruahṭi hna u sih ti hi sawm kan duh hna. Christmas good news. Zeidah Christmas hi si? Na thinlung ah, mipi thinlung ah, mi zapi caah kan ruahnak ah hin Christmas kan timi hi zeidah a si i thawngṭha kan timi hi zeidah a si timi kha Nihin cu ruatṭi hna u si ti sawm kan duh hna. Christmas timi cu minung pakhat caah a phun ai dang men lai. Bu pakhat caah ai dang men lai. Ram pakhat ca zongah ai dang men lai. Kannih cu Christmas kan ti i kan ngakchiat tein kan ngakchiat lio ahcun Christmas a si ahcun a tuahmi an um ahcun inn kan dum lai i chang kan ei lai i sa kan ei lai. Hnipuan ṭha kha voi dang ah nu le pa nih an kan cawk khawh lo zongah Christmas ni ahcun hnipuan ṭha, thil ṭha, thil thar kan i hruk lai ti khi kan ngakchiat lio i kan ruahmi cu si. Zei taktak khi dah Christmas a si ti khi thawngṭha a si ti hi kan thei thiam lo. Jesuh a chuah ni ti khi cu kan hei thei ko nain zei setset khi a si ti kan thei lo. Zumlotu hna nih Christmas hi puai pakhat bantukin an hman ve. Ka rak chim bal cang kha Japan ka um lio ah Japan ah khi cozah lei rian sang ngaimi an secretary pa nih khin Christmas kan tuahnak ah khin a rak i tel ve i ka rak hal. Christmas hi nan nih zeitindah nan i nan cohlan ning a si? What is Christmas means to you ka ti. Mah khakha anih cu Buddhist a si. Japan cu Buddhist tampi umnak a si. I cuka ram ah cun atu December atu zong hin YouTube hna nan zoh ahcun Facebook hna nan zoh cun Japan ram cu November a vun phak December a phak bak cun train station railway station vialte khi an ṭamh dih, bus station lam vialte khi an ṭamh dih le Japan ram ah cun mi ni pahnih dan lengmang hin tlanglawng hi a kal. Motor nakin tlanglawng in rianṭuan deuh a si le cu tlanglawng dinnak le chuahnak le luhnak paoh hi dawh taktak hin an ṭamh i cuka cuka ah cun Christmas hla lawngte kha an theih a si, sak a si. Lam kip ah thingkung kip hi dawh taktak in an ṭamh hna. Cucu zei ah dah hi Christmas hi zia nan nih Khrihfa nan si lo, hi tluk in nan ram nan khua nan ṭamh, Christmas hla nan sa, hla lawngte kan theih. Zeidah Christmas hi si nan caah tiah ka rak hal, ka rak hal bal. Le amah nih a ka timi cu, a ka timi cu Christmas cu festival puai pakhat bantukin kan hmanmi a si ee a ti. Ruah awk ngai um ka ti. Hika ram zong hin a si Christmas cu atu cawn nikhat ni ah Christmas a tla lai ahohmanh nih zung an kai lai lo, an khar dih lai, sianginn kan kai lai lo. Zumtu an si hleng lo, Khrihfa an si hleng lo. Zeicahdah an khar? Holiday pakhat bantukin an ruah i holiday pakhat bantukin zung zong an kharpiak i sianginn zong a kharpiakmi tampi an um. Asile nang na caah teh Christmas timi hi zeidah a si? Kei ka caah teh Christmas timi hi zeidah a si ti hi ruat tuah hna usih ti sawm kan duh hna. Cun thawngṭha, Christmas thawngṭha, thawngṭha timi hi zeidah a si taktak timi hi ka rak chim bal cang thawngṭha. Thawngṭha timi hi mi pakhat caah thawngṭha a si lai nain cu thawngṭha cu ka caah thawngṭha si hmanhsehlaw pakhat caah cun thawngchia a rak si kho men. Good news kan timi hi keimah caah ka good news kha pakhat khat caah cun bad news a rak si kho. Thawngṭha hi mi zapi caah a rak si lo kho. Sihmanhsehlaw nihin Christmas thawngṭha kan timi tu hi cu aho paoh caah zeidah a si ti kha hika zawn ah hin Bible nih zeitindah a kan cawnpiak, a kan chimh, a kan hmuhsak ti kha vun zohṭi dingin sawm kan duhmi hna a si. Luka thawngṭha a ngan pahnih a hme pahra cun sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i a ti. Tunai kan relmi a van pe ah khan si lai. Zeitindah ti tiah cun nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai a ti. Mi vialte sinah lunglawmhnak a tluntertu thawngṭha kha Christmas thawngṭha kan timi cu a si tiah a tawinak in van chim, van fianter ta ka duh. Le hika zawn ah hin Isaiah 61 a hme pakhat tunai kan van relmi siseh Luka thawngṭha a ngan pali 18 kha Bawipa thlarau cu ka cungah a um i sifakmi hna sin i thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh, lung a kuaimi hna damter awk le saltangmi hna sin i luatnak thanh awkah a ka thlah tiah hika zawn ah hin prophet Isaiah nih a chimmi kha Luka thawngṭha zong nih hin a kan chimh. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian rianṭuan a van i thawk bak ah khan synagogue ah a lut i Isaiah cazual kha a lak i a relmi a si. Le hika zawn ah hin prophet Isaiah nih hin BC kum zabu zariat hrawng ah Pathian nih sifakmi hna le michambau mi hna cun zei kan ti lai, lungretheimi hna, lungkuaimi hna, saltangmi hna ca i Pathian nih khamhnak, luatnak, thawngṭha a kan peknak kha a rak phuan chung i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih kum 700 hrawng a rauh tikah khan cu a phuanmi ca cu synagogue ah a rel i cu a relmi cu amah hrimhrim zong kha keimah hrimhrim hi cu thawngṭha cu ka si tiah mi bu hmaiah, mi zapi hmaiah a phuannak kha hika zawn ah hin kan hmuh. Cucu Luka thawngṭha nih a kan chimhmi cu a si. Le hika zawn hin tu chun caan ah, tu zanlei caan ah pathum tein ṭhen in i ruahṭi hna u sih ti ka duh. A pakhatnak ah cun sifakmi hna sinah thawngṭha timi hi to proclaim good news to the poor timi hi a pakhatnak ah ruahṭi dingin sawm kan duh hna. Verse pahnihnak ah khan zeitindah ti ti cun annih cu a thawh hna i a ti. Luka thawngṭha a ngan pali chungah khan hika cathiang cang hi nannih nih ka rel tikah nan theih bantukin nihin ni ah hin a tling cang tiah a ti. Amah le amah kha Israel mi hna i Israel mi hna sin i bia kamhmi Messiah Pathian Fapa nih thawngṭha cu sifak mi hna sinah chim ding le phuan dingin cun sifak mi hna hrem a tongmi hna thong a tlami hna luatter dingin keimah hi chiti thuh ka si i keimah hi thlah ka si i keimah ka phuanmi hi thawngṭha cu a si ti kha hika zawn ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak langhtermi kha a si. Dictionary ah kan zoh tikah good news timi cu zeidah a si ti cun hika hin thawngṭha timi good news cu herhmi, duh awk, tlaihchan awk, lung a tlingmi ti khi a si. Cun proclaim, proclaim timi thanh timi a si lo le chim timi cu dictionary nih a van fianter ning ahcun hitihin a si. Proclaim timi cu vun thanh, vun chim, vun phuan ti khi a si i preach timi cu atu bantuk thawngṭha kan chimmi khi chim le phuan khi a si ve ṭhiamṭhiam. Le hika zawn i to proclaim good news thawng thawngṭha chim dingah phuan dingah a timi nih a sawh duh taktakmi cu zeidah si ti cun aho paoh ca i duh le tlaihchan awk a tlakmi lung a tlingmi, a biapi tukmi thawngṭha tinak khi si. Asilole thil biapi tuk a hong ummi thanhnak le phuannak ti khi a va sawh duhmi cu si. Le hi Luka i Luka thawngṭha i thawngṭha phuan dingah a timi hi a fapa Jesuh Khrih a chuah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah a thihnak le a thawhṭhannak in Pathian nih misual mi a kan khamhnak thawngṭha chim le phuan khi a sawh duh bikmi a sawh duh taktakmi cu a si ti kha hika zawn ah hin van chim ka duh. Pathian Fapa amah hrimhrim kha vawlei ah ra in sual ngaihthiamnak le zungzal nunnak laksawng a rak kan phorhmi kong taksa in thinlung in thlarau in a zawmi hna damternak ca dingah le sual ruangah sual hremhmun ah a thi dingmi hna kha khamhnak coter in khamhnak pek in zungzal nunnak coternak thawngṭha kha nihin ni kan chim lengmangmi good news, Christmas good news, Christmas thawngṭha kan timi a taktak cu a si ti kha hika zawn ah hin van langhter ka duh. Matthai a ngan pali 23 ah zeitindah kan hmuh? Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Galilee ram dihlak ah khan aa chok i a ti. Pumhnak inn ah khan a cawnpiak hna i pennak thawngṭha kha a chimh hna i zawtnak le fahnak a ingmi a phunphun kha a damter hna ee a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih thawngṭha a chimh hna. Thawngṭha thlarau caah khamhnak an hmuh khawhnak hnga ca dingah Jesuh Khrih a ratnak zungzal nunnak kan co khawhnak hnga ca ding i a thimi nunnak i kan a thi ding a simi kha nunnak kan co khawhnak ca dingah amah hrimhrim a ratnak kong kha a chimh hna i cu lawng si loin a zawmi taksa in a zawmi a damter hna. Thinlung in thlarau in a zawmi hna damter awk ca a rak ṭumnak kong kha amah pum a tuahsernak hrimhrim in a langhternak kong kha hika zawn ah hin kan hmuh. Cahlun Baibal cahlun chan ahcun sifak tiah a rak timi kha zei bantuk minung pawl khi dah an si tiah cun roco awk a nei lomi, cun phun a niammi minauta, cun sui ngun chawva a ngei lomi, mi nih zeirel lomi, zohchukmi le namchihmi, umnak ngei lo, sifak santlai lo, ruahchannak ngei lomi le midang cungah ai hngatmi, mah tein amah ke cungah a dir kho lomi, midang ai hngat i midang bochan in a nungmi pawl khi cahlun ahcun sifakmi tiah a ti. Hika zawn ah hin sifakmi hna caah thawngṭha a timi zawn ah khan cahlun i sifak a sawh duhmi cu kha pawl kha an si. Psalm number 12 cang nganak ah zeitindah kan hmuh tiah cun Bawipa nih aa thawh i sifakmi hna cu an hrem hna i retheimi cu ai hram lengmang in an tuah hna caah atu cu ka ra lai i an ngaih an ngaihmi himnak cu ka pek hna lai a ti. Sifakmi cu an hrem hna, hremmi, re a theimi, a ai a hram lengmangmi, mah tein ai khamh kho lomi pawl kha kha bantuk kha sifak a ti. Cu hna pawl nih an i ngaih tukmi cu luatnak, himnak kha a si i cucu ka pek hna lai e tiah Sam caṭialtu nih hin hika zawn ah a ṭialmi kan hmuh. Cun Sam number 35 cang hranak ah khan zeitindah kan hmuh rih tiah cun Ka lungthin dihlak in Bawipa cu ka thawh lai i nangmah bantuk ahohmanh an um lo. A dermi kha a ṭhawngmi hna kut chungin na huhphenh hna i sifakmi le retheimi kha mi, mi hremmi mi, mi hrem hmangmi hna kut chungin na khamh hna ee a ti. Cun 116 cang ruknak ah Bawipa nih a awlokchongmi kha a huhphenh hna. Ṭihnung chungin ka um ka um tikah a ka khamh ee a ti. Taksa lei in san a tlai lomi, mah tein himnak ca dingah, ṭhatnak ca dingah, cun mi bantukin dir si, sinak ngeih khawhnak ca dingah tuah khawhmi zeihmanh a nei lomi, a derthawmmi, mi nih nehsawhmi, mi nih thlanglamhmi, mahte zongin a ke cungah a dir kho lomi vialte kha sifakmi a timi cu a si. Cu vialte hna caah cun Bawipa cu hnemtu le khamtu le bawmtu le chantu a sinak kha hika zawn ah hin kan hmuh. Cathar chan kan Bawipa Jesuh Khrih chan kan phak tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih tlangcung cawnpiaknak ah zeitindah a ti rih tiah cun hika zawn ah hin nannih sifakmi hna i lawm u, Pathian pennak cu nanmah ta a si ee tiah Luka thawngṭha a ngan paruk pakul ah a ti. Cun Matthai panga chungah khan kan rel ahcun tampi kan hmuhmi a si. Mi chambau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah, vancung pennak cu nanmah ta a si a ti. Hika zawn i cathar chung i a timi cu mi chambau kan si tiah ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Luka chung i misifa nannih sifakmi hna i lawm u, Pathian pennak cu nan co lai a ti tikah hin hika zawn ah hin cun taksa lei kam nakin a chim duhmi cu thlarau lei kam ah thlarau zungzal nunnak hmuh khawhnak ca dingah zeihmanh ka si lo, bawmh a herhmi ka si, khamh a herhmi ka si, chanchuah a herhmi ka si, zungzal nunnak conak ding keimah tein zeihmanh tuah khawhmi ka nei lo, santlai lomi ka si ti ai hngalmi, mi chambau taktak ka si ti ai hngalmi khi khi a chim duhmi a si. Cu hna caah cun khamhnak thawngṭha cu Jesuh Khrih nih a rak chuahpimi Christmas khamhnak thawngṭha cu a si ti kha hika zawn ah hin a kan chimmi a si. Luka thawngṭha a ngan pakul eh, pasarih a hme pakul in 22 chungah Jesuh sinah tipil petu Johan nih a zultu hna a va thlah hna tikah zeitindah a ti tiah cun cu zultu hna nih cun a ra lai tiah timi cu nangmah hi na si maw an ti. Nangmah hi na si maw, asilole midang dah kan hngah rih ko lai tiah kan Johan nih va hal u tiah a kan thlah tiah kan Bawipa Jesuh Khrih sinah an va kal i an va chim tikah Jesuh Khrih nih zeitindah ti ti cun va kir u law nan hmuhmi le nan theihmi mitcaw nih khua an hmuhmi te hna, kebei nih lam an kal khawhmi te hna, thingmui hma hna an thian dihmi hna le cun hna a chet hna chetmi hna nih hna an theih khawhnak, cun a thimi hna nunter an sinak hna hi nan hmuh le nan tonmi vialte hi nan nan zulhmi Johan cu va chim u a ti. Cu lawng a si lo, a van ti rihmi cu zeidah a si tiah cun sifakmi hna sinah thawngṭha chim a sinak kong kha Johan cu va chim u a ti. Sifakmi hna sin i thawngṭha chim a sinak kha taksa lei sifah lawng khi a si lo. Thlarau lei in si a fak tukmi, mah tein thlarau nunnak caah zeihmanh ai tuah kho lomi, san a tlai lomi, mi chambau mi hna sinah thawngṭha cu a phan cang i cu a cohlangmi cu zungzal nunnak an nei lai, an neih lainak kong hi hi ka tuahmi vialte, na hmuhmi vialte, nan hmuhmi vialte hi Johan cu va chim u tiah a timi hika zawn ah hin kan hmuh. Mathai a ngan 11 a hme paruk ah ka khin zeitindah kan hmuh tiah cun keimah kongah lung awṭawm in lung awṭawmnak zeihmanh a ngei lomi cu a caah lunglawmh awk a va si dah ee a ti. Jesuh Khrih kha lung awṭawmnak zeihmanh nei lo tein zakhat ah zakhat a zummi cu ka caah hihi khamhtu a si i khamhtu Messiah a si ti kha zakhat ah zakhat a zummi hna caah cun lunglawmh awk a va si dah ee ti zei caah khamhnak cu an co lai. Zakhat ah zakhat lung awṭawmnak nei lo tein a zummi hna nih cun zungzal nunnak cu an hmuh lai ti kha hika zawn ah hin a chim duhmi a si. James a ngan pahnih a hme panga ah zeitindah kan hmuh tiah cun ka dawtmi ka u le ka nau hna ngai hmanh u Pathian nih hi vawlei cung i misifak hna hi zumnak i a rummi si awk le amah a dawmi a kamhmi hna pennak kha a comi si awkah a thim hna a ti. Nihin cu Baibal cang tampi kan cawn lai. Baibal cawn bantuk zongah si ko seh. Pathian bia hiti chim le phuan le tuanbia nak cun a bia kha biatak tein kan thinlung ah kan nunter ahcun hihi a biapi tuk tiah ka ruah caah Baibal cang tampi in ka van i thim i hika hin an kan tarpiakmi kha nanmah te zong in vun rel khawh von i zuam cio hna u law. Korin kuat hnihnak a ngan pariat pakua zeitindah a ti rih? Nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruangah sifak ah aa cang a ti. Cu ti a caan cu a sifahnak khan nannih kha rumter an duh hna caah a si. Luka thawngṭha a ngan paruk pakul 22 ah kan hmuh ṭhanmi cu zeidah a si tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna kha a zoh hna i a thawh hna i ti nannih sifakmi hna i lawm u Pathian pennak cu nanmah ta, ta a si nannih atu i rawl a ṭammi hna i lawm u nan paw a khim lai nannih atu i a ṭapmi hna i lawm u nan nan ni lai mi fapa ruangah mi nih an in huat hna i an in hlawt an in hlawt hna i an in serhsat hna i Miṭhalo an in ti hna tikah i lawm u. Cu ni ah cun i lawm u law a lam in lam u, zeicahtiah nan caah vancung ah laksawng nganpi chiahpiak nan si. Jesuh a rianṭuannak le a tinhmi a sang bikmi a simi cu a si a fakmi hna sinah khamhnak thawngṭha thanh hi a si ti kha hika zawn ah hin chim ka duh. Sifak, sifakmi hna sin i thawngṭha, zeihmanh bochan awk a ngei lomi Pathian cung lawng ah ai hngat i chanhtu le bawmtu, huhphengtu, chuahtu le khamhtu ah Pathian lawng ai bochanmi hna caah cun nihin a chuah atu thla a chuah kan lawmhmi Jesuh Khrih an zumhnak thawng hin vancung pennak zungzal nunnak cu anmah ta a si. Cucu Christmas thawngṭha kan timi cu a si ti kha hika zawn ah hin a pakhatnak ah chim ka duh. Zeihmanh ka si lo, ka nolh ṭhan lai, zeihmanh ka si lo. Bawmh ka herh, thlarau nunnak conak ca dingah, zungzal nunnak conak ca dingah keimah tein ai tuah khomi ka si lo, mi chambau ka si. Bawmh ka herh tiah ai theimi, ai tangdormi, tangdor nun a neimi, amah le mah kha zeihmanh ka si lo tiah ai fiangmi caah cun nihin thawngṭha hi thawngṭha taktak a si. Thawngṭha cu mi vialte caah thawngṭha a si tiah Luka thawngṭha nih a kan chimh. Asinain pakhat te kan philh lo ding i ka duhmi chim ṭhan ka duhmi cu zeidah a si ti cun I tang chiah loin zeihmanh ka si lo, mi chambau ka si ti i ruat loin keimah ai ti vemi Herod caah cun thawngchia a rak si thawngṭha kha. Zeicaah toidornak thinlung a nei lo, mi chambau ka si ti ai hngal lo, keimah hi khamh a hau ka haumi ka si ti ai hngal ve lo. Siangpahrang uktu bawi ka si i keimah nakin a sang deuh siangpahrang a rat ding cu a si kho lo tiah amah kha sang bik ah ai chiah tikah a thinlung a san tuk tikah cun amah caah cun thawngṭha kha thawngṭha si kho loin thawngchia a si ruangah kum hnih tang ngakchia vialte zong kha thah dih an tonnak a si. Kan thinlung keimah hi santlai lo ka si, khamh haumi ka si, bawmh haumi ka si, mi chambau ka si ti i hngalh hi a rak biapi tuk. Cu i hngalh lawnglawng ah nihin thawngṭha hi kan ca a si kho ti kha van chim chih ka duh. Isaiah chungah zeitindah um? Tlang sangmi vialte kha chil u, horkuang vialte kha chil dih hna u, lam a ngelngawimi vialte kha lam dingah chia hna u. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak ca dingah lam sial u ti kha Isaiah nih a aupi. Cu lam a timi cu kan thinlung kha a si. Thinlung a sang tukmi hna nan thinlung kha ṭhum u. Thinlung a niam tukmi hna nan thinlung kha a horkuangmi hna kha chil dih u. Thinlung a ngerngawimi a chiami vialte ding te u in chia u. Cu ti nan chiah ahcun nihin Christmas thawngṭha hi nan caah a si ti kha hika zawn ah hin Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si ti kha van chim ka duh. A pahnihnak ah lung a kuaimi hna damternak thawngṭha. To bind the broken hearted. Lung a kuaimi hna hnemh ding kan ti lai mu. Lung a kuaimi hna hnemh, lung a kuaimi hna damter. Khakha hika zawn ah hin a chim duhmi a pahnihnak ah van i ruah dingah sawm kan duhmi hna a si. Isaiah prophet caan lio ah hin Assyria cozah ṭhawng nih Judah pennak doh a zalh cuahmah lio a si i cu lio ah cun Judah nun Judah mi hna an nunnak ah hin an ṭih tukmi cu cu Assyria nih a uk hna i a tei hna i sal ah a canter hna i sal an can dingmi kha an ṭih tuk i an an lau tukmi cu a si. Sihmanhsehlaw Isaiah chan lio ah hin Isaiah nih a timi cu cu Assyria mi hna nih Judah an tuk i Judah ram hi an lak i sal i nan can dingmi nak cun ṭih a nung deuhmi tu a ti. Pathian nawl nan ngaih lonak le Pathian nan i bochan lonak tu kha ṭih a nung deuhmi a si. Syria ral ṭhawngnak in ram ṭhawngnak in nan thinlung Pathian nan i bochan lomi Pathian nawl nan ngaih lomi kha ṭih a nung deuh ee. Zumtu kan nunnak ah hin Pathian bochan lo hi sual a si tiah Cathiang nih a kan cawnpiak i Pathian kan i bochan lo i Pathian nawl kan ngaih lo kan ngaih lo i Pathian kan hngalh lomi hi sual a si i ṭih a nung tukmi lenglei min hmuh in ṭih a nungmi nakin ṭih a nung deuhmi a si. Kan pum a that khotu lenglei i a langmi vialte nakin ṭih a nung deuhmi cu mah khakha a si ti kha hika hin Isaiah nih a chim. Cu hnuah Judah mi hna kha hnuah khan tlawmpal a van kal ṭhan i Judah mi hna cu Babylon nih a van tuk hna i Babylon nih a van lak hna tikah Babylon sal ah an tang. Sal ah an tan tikah sal dirhmun cu hika hin kannih cu Bawipa nih a kan zaangfah i Pathian dawtnak thawngin bawi le sal timi chan ah kan um ti lo i sal dirhmun kha kan thei tuk lo. Asinain ca nan rel ahcun tuanbia nan ngaih ahcun sal dirhmun cu thilri pakhat bantuk an si ti hi kan chim ṭheo. Sal nih cun a nunnak amah a nunnak ah hin nawl pakhat hmanh a nei lo. Amah tein ṭhu kho in amah tein kal kho zong a si lo. Amah tein a duhmi a rawlṭam zong ah ei kho a si lo. Sal cu a bawipa nih ṭhu a ti ahcun a ṭhu i a bawipa nih cucu va tuah khakha va tuah a ti ahcun cucu bak cu a tuah. Zeitluk a rawl a ṭam zongah a hmaika a rawl um zongah ei ngam ei kho a si lo. Fapa tlau pa tuanbia kan, kan theih kha. Fapa tlau pa cu a va tlau i a duhmi a ngeihmi vialte a va soksam i nuam taktak in a va um hnuah a ngeihmi vialte a dih hnuah vok rawl petu ah ai cang i vok a neitu pa a bawipa nih vok rawl a pektermi cu biakawng hmanh kha einak nawl a nei lo ti kan hmuh kha. Sin um a si sal hmanh a si rih lo cu. Sin umnak in sal cu cu nakin a niam deuh chinchin mi a si. Sin um cu mantal, an rianṭuan mantal phalh an si. Sal timi cu a nun hi amah nih a neihmi si lo. A bawipa nih a duh le thah khawh, a bawipa nih a duh le hrem khawh, a bawipa nih a duhnak paoh in a tuah khawh, a zuar khawh. Sal a simi nih cun a cungah zei bantuk nawl neihnak hmanh a nei lomi thilpuan pakhat bantuk an si. Hi bantuk kei nih ka neihmi atu ah hin hi ka puan hi ai ti ning law ka ta a si. Thilri a si. Ka duh le ka hlawnh khawh, ka duh le ka ah khawh, ka duh le mi ka pek khawh, ka ta a si. Thilri a si caah. Cu bantukin sal cu a bawipa nih a duh ning paoh in a tuah khawh. Cu bantuk dirhmun ah a dirmi sal a simi pa minu caah cun a nun hi zeitluk in dah nun man nei lo a si. Zeitluk in dah lungrethei le lungrawk le lungkuai a si. A nun hmanh amah tein ai that kho lo, thah duh hmanh ah thahnak nawl a nei lo. Lungkuai, lungrethei, khuaruahhar vansang in a ummi dirhmun ah a ummi a si ti kha hika zawn ah hin kan ka van chim ka duh. Cu bantuk sal dirhmun ah a dirmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih cu sal sinak in luatter awk caah cun nihin Jesuh Khrih a ratnak hi a si. Cu sal i a tangmi hna an luatnak thawngṭha cu chim dingah Jesuh Khrih a ratnak cu a si. Na luat cang ti von ti ding zeitluk in dah a luatmi va si a va nuamh lai. Cu si ding caah cun na luat cang timi thanhnak thawngṭha kha cohlan a hau. Cohlan lo ahcun kan luat kho hlei lo ti kha hika zawn ah hin van chim ka duh. Malaysia um balmi nih cun tampi nan thei lai i thong a tla balmi chinchin nih cun nan thei chinchin lai. Zeitluk in dah Malaysia thongtlak a har ti ahcun cingdan ai mi hna ca le bang ahcun ngaihchia tuk khi si. Ka hen van ṭha nu le van ṭha pa, van ṭha pa cingdan ai mi balmi si a har ning cu amah nih a theih tuk. Thonginn ah ka fapawi thla sarih ka si tiang thonginn ah ka kal peng zeicaah ka zaang an fak tuk. Thonginn an harnak kha ka theih tuk ruangah. Cingdan ai mi mi cu resettlement kal ding ah hin cingdan kai mi a timi cu special treatment an pek hna. Khi cingdan mi nih khin nunnak hrim zong hi tampi a hrawh khawh ti si. Le cu thonginn kan va kal tikah kan u kan nau hna thong a tlami hna kan ton tikah an harnak an kan chimh ṭheo. Thonginn ah cun fikfa, hmaifa, a linh ning, rawl an pekmi hna kha buh tlawmpal te he nga a al tuk ning he cite nak in al deuhmi nga pakhat pahnih te an kan pek an ti. Tikholh zong kha ti tlawmpal tein cutluk in a linmi Malaysia cu a lin takmi khi si cu khuacan pakhat lawng ummi si. Cu i a linh lio a lin tukmi ah ti zong i kholh khawh ve lo. A har ning hi khuaruahhar si. Cu thong chungin zeitik ah dah kan luat lai an ti UN lei in kan va len hna ah khin ka zaang an fah ning hi kai fiang tuk. Na luat lai van ti i an i lawmh ning khi thongtla hna caah cu bantuk thongtla hika zawn ah hin thlarau in thong a tlami hna taksa in thong a tlami hna lawng a si lo taksa in sal i a tangmi hna lawng si loin hika zawn ah hin cu a tla i lung a kuai i lungre a thei i a buaimi hna ca lawngah luatnak si loin thlarau ca hrimhrim ah Thlarau caah mah tein zeihmanh ai tuah kho lomi kan si cuahmah ko lio ah khan hell ah ka tla lai ti theih cuahmah ko bu i hell tlak ṭih tuk lio caan i lungkuai lungrawk in um lio caan ah na luat van ti luattermi si hi cu zeitluk in dah a sunlawi a ṭhat i a nuamh. Cucucu a zummi hna caah cun nihin Christmas thawngṭha nih a rak phorhmi a si ti kha hika zawn ah hin van chim ka duh. Bawipa nih Salm 147 cang khat cang hnihnak le cang thumnak ah khan Bawipa nih Jerusalem cu a remh ṭhan lai, saltangmi kha a kirpi ṭhan hna lai, lungkuaimi kha a damter hna i an hma kha a menpiak hna lai ee. Cu bantuk lungrethei khuaruahhar vansang in ramdang ah a um i hremnak a tong i harnak a tong i lung a rawk i lung a kuaimi hna vialte kha Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih a rak kan thlahpiaknak thawngin cu vialte cu a hnemh hna i lung a kuaimi vialte kha an hma kha an thinlung hma kha a menpiak hna i an fahnak kha a damter hna e ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a kan chimhmi kan Bawipa Jesuh Khrih ratnak nih a kan pekmi cu a si. Psalm number 34 cang 18nak ah khan lung a dawngmi kha Bawipa nih a umpi hna i ruahchannak a ngei lomi kha a khamh hna e. Lung a dawngmi minung sinak in hi kan minung sinak in kan lung a dongh tuk. Kan fanu, kan fapa, kan u, kan nau, kan nupi, kan pasal kongah maw asilole zei kongah va si ko seh lung a dongmi hna hi Bawipa nih cu lungdonghnak cun lungkuainak cun lungretheihnak cun damnak, hnemhnak, hnangamnak pek dingah nihin kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak hi a si. Salm caṭialtu nih fiangten ti lung a dongmi hna kha Bawipa nih a umpi hna i ruahchannak a ngei lomi kha a khamh hna ee. Kan thlarau ca lawng si lo nihin zumtu hna kan nun cuahmahnak nifatin te kan tonmi thil zong ah hin Nihin a chuakmi Jesuh Khrih, tu thla i a chuakmi Jesuh Khrih Messiah nih a rak putmi cu luatnak, hnangamnak, damnak kha a si ti kha hika zawn ah hin von chim chih ka duh. Rom a ngan pali 25 ah amah cu kan sual ruangah thihnak phakter a si i Pathian he kan i rem nakhnga dingah nunnak ah thawhter a si ee ti. Kan taksa ca lawng si loin kan thlarau ca zongah khan lung a kuaimi le lung a rawkmi caah nunnak petu a si ti kha hika zawn ah hin von chim ka duh. Cucu cu kan zumh lawngah kan ca si hoi. Cu luatnak, cu hnemhnak, cu hnangamternak cu kan zumh lawngah a si ti kha kan zumh lo ahcun, kan cohlan lo ahcun, kan i lak lo ahcun kan ca a si kho lo ti kha hika zawn ah hin von chim ka duh. Cancer in a zawmi zeitluk in dah kan lungre a theih? Minung kan si tikah cancer cu theih ahcun a thi lai timi kha ka thi lai. Minung cu thi ding lawngte kan si. Sihmanhsehlaw cancer in na zaw van ti ahcun a rauh hlan ah na thi lai ti he ai lo cu. Cu cancer in a zaw nu a zaw pa cu a rauh hlan ah na dam cang cancer na um ti lo vun ti a hei nomh ning khi kan lung a rawk kan lung a kuai lung rethei khuaruahhar vansang in kan um. Cu lio i an van kan check ṭhan i na dam cang van ti khi cu a nuam taktak khi si. Cu ve bantukin kan thlarau caah zeihmanh ai tuah kho lomi kan si cuahmah lio ah lungrethei khuaruahhar vansang lungkuai in kan um lio ah nang cu khamh na si hih. Hell ram hremhmun ah a kal ding na si lo, zungzal nunnak a co ding na si ti von chimh cu cancer zawtnak in na dam timi nakin thawngṭha deuh khi a si ti kha hika zawn ah hin von chim ka duh. Amah belte cu na co lo ahcun thawngṭha cu na ca si kho ve lo ti kha hika zawn ah hin von chim ṭhan ka duh. Johan thawngṭha a ngan pathum 16 ah Pathian nih vawlei kha a dawt hringhran caah fapa ngeihchun kha a pek. Pakhat a ngeihchun te kha a pek. Cucu a zummi cu zungzal nunnak an co lai a ti. A zummi cu a cohlangmi lawng cu zungzal nunnak co ding cu a si ti kha hika zawn ah hin van chim ka duh. A pathumnak ah cun saltangmi hna luatnak thanhnak thawngṭha ti tunai ka chim cangmi proclaim freedom for captives. Isaiah nih hin fiang tuk in tunai khan ka van chim cang i sal a tangmi hna luatter an sinak lai ding kong kha fiang tein a chim. Le hika zawn ah hin cahlun ah saltannak kong hi tampi a chim i cahlun ah cun sal a tangmi hna tunai i Babylon ah Israel mi hna Judah mi hna sal an va tannak te hna cucun mi Nebuchadnezzar siangpahrang nih sal ah a hei tlaihnak te hna, Assyria te hna nih kha vialte sal i tangmi sal tannak experience a rak nei tukmi an si tikah khin hi Isaiah nih cu sal tannak chung cun luatternak thawngṭha thanh dingah a ka thlah ti a chim tikah hin an i fiang kho tuk. Sal dirhmun an fian tuk caah sal si a har ning an hngalh tuk caah khan an i fiang kho tuk. Cu sal a simi hna pawl cu cahlun chan ah zeitindah an tuah hna tiah cun Leviticus a ngan 25 a hme pahra kan zoh tikah kum 50 kum Jubilee kum ah hin sal pawl cu an luatter tawn hna i cu luat kum ah cun sal vialte an luat tikah an caah cun lawmhnak ah hin lawmhnak a sang bik a si. Mah tein mah tein a nunnak ah zeihmanh nawl a nei kho lomi thilri pakhat bantukin a si komi kha hi Jubilee kum ah hin cun an vun luatter hna i anmah tein atu nangmah le keimah bantukin an caah nawlngeihnak an van neih tikah cun minung a si lomi thilri kha minung ah an van i cang ti awk tluk khin sal in an luat tikah cun an caah hin lawmhnak in an khah ni le an khah caan kha a si. Ka Leviticus ah cun kum 50 nak kum cu nan thianter lai i cu ram chung khuazakip ah a chung i a ummi vialte kha luatnak nan thanh hna lai. Nan caah Jubilee a si lai. Nannih nan thil cio le nan chungkhar sin cio i nan kir caan a si lai ee a ti. Sal i a simi cu chungkhar zong kha ka chungkhar a ti kho lo, a nupi a pasal zong kha ka nupi ka pasal a ti kho lo. Amah kha sal ah a tlaih i a nupi pasal kha dang i a ummi a si ahcun a ta an va si kho lo, a chungkhar zong an va si kho lo, sal a si chung paoh cu. Asinain sal in a vun luat cang ah khan cun a nupi kha a nupi, a pasal, a fa kha amah ta a si ṭhan i minung a tlingmi ah nuam tein, free tein, zalong tein khuasak nunnak hman khawhnak kha a van nei. Jeremiah chungah 34 pakuan pahra Hebrew mi nih Hebrew mi sal i nan zuatmi hna vialte cu nu an si ah pa an si ah nan luatter hna lai. Nanmah nan phun hawi a simi Judah mi kha sal ah nan zuar hna lai lo tiah a ti. Cun hika hin bawi vialte hna le mizapi hna nih an sal le hna cu nu an si ah pa an si ah luatter i sal i zuat ti lo dingin biakamnak an tuahmi cu an tlinter i an sal le cu an luatter hna ee a ti. Cu luatnak cu an caah cun a sunglawi taktakmi khi a si. Cu ve bantukin hika hin Isaiah nih a timi cu taksa lei in sal a tangmi lawng kha a chim duhmi si lo. Hika hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih Luka chung i a vun thanh ṭhanmi kha thlarau in sal ah a tangmi hna, sual sal ah a tangmi hna kha a chim duhmi si. Sual sal i a tangmi hna luatnak ca dingah hin a ka thlah ee ti kha hika zawn ah hin a chim. Kan Bawipa Jesuh Khrih chan lio kan van zoh tikah zeidah kan hmuh tiah cun Matthai a ngan panga pakul ahcun Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nakin nan fel deuh lo ahcun vancung pennak chungah nan lut kho lai lo ee a ti. Zeicaah dah hihi a ti tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih chan ah khan mi vialte kha zei sal ah dah an tan tiah cun phungbia sal ah, nawlbia sal ah an tang. Nawlbia na zulh lawngah, phungbia na tuah lawngah, hi vial, hi vial, hi vial na tuah lawngah timi kha Judah mi pawl hna, hruaitu hna nih, phungbia cawnpiaktu hna nih an ti hna. Cu phungbia zulh le cu phung i nawlbia tuahnak in khamh a si lo zia kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tuk in a chim. Cucu khuazei ah dah kan hmuh tiah cun Marka a ngan pahra hlei sarih ah khan fiang tein kan hmuh. Mirum tlangval pa nih kan Bawipa Jesuh Khrih sinah a va kal tikah zeitindah a ti tiah cun saya ti nangmah cu miṭha na si zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai a va ti tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih zei a ti cang hleikuanak ah cun nawlbia kha na hngalh ko ṭung a ti. Nawlbia kha na hngalh ko ṭung hna. Lai va nawng hlah, nupi cung va vai duh hlah, va cungin midang cungah sualnak va tuah hlah, cucun na nupi cung le va cungin midang vai duh hlah, sualnak va tuah hlah, na nu le na pa kha va upat hna hei ti te hna phungbia tampi pe um kha a ti. Mirum pa nih a timi cu saya hi vialte cu ka tuah dih cang ee a ti. Hi phungbia cawnpiaktu pa zong nih a van i fian ngaimi cu phungbia a tuahmi vialte kha vialte nih khan zungzal nunnak a pe kho lo ti kha si. Luatnak a pe kho ve lo ti kha si. A saltannak chungin luatnak a hmu kho ve lo. Cu ruangah kha vialte cu ka tuah ko ee, sihmanhsehlaw zungzal nunnak co awk hin zeidah ka tuah lai ti kha a rak ti. Nawlbia ah hin zungzal nunnak a um lo ti kha, nawlbia tuahnak nih hin a pe lo ti kha fiang tein hika hin kan Bawipa Jesuh Khrih le hi mirum pa an biaruahnak ah hin kan hmuhmi a si. Nawlbia ah luatnak a um lo, Khrih lawng ah luatnak a um. Phungbia, nawlbia ah khamhnak a um lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawng ah khamhnak a um. Zungzal nunnak conak ca ding ahcun tuahsernak kha a si lo, zumhnak. Kan Bawipa Jesuh Khrih zumhnak tu kha khamhnak conak cu a si ti kha hika zawn ah hin chim ka duh. Nawlbia le siasal nawlbia le sal tannak chungin a kan luatter khotu cu tuthla a chuakmi, a chuah kan lawmhmi kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng hi a si. Amah nih a rak kenmi thawngṭha lawnglawng hi a si ti kha hika zawn ah hin vun nolh ṭhan ka duh. Rom a ngan 3:28 ah zeicahtiah minung cu Pathian he remter a sinak cu zumhnak thawng lawnglawng in a si. Nawlbia nih tuah u a timi tuahnak thawngin a si lo tiah pei kan ti cang kha. Paul nih fiang tein a chim hna cu Rom Khrihfabu sinah nawlbia tuahnak thawng hin Pathian he i remnak a si lo, zungzal nunnak conak a si lo, khamh conak a si lo, zumnak thawng lawnglawng in a si ti kha Paul nih hin fiang tein a kan chimh. Cun Rom a ngan 7:6 enak ah sihmanhsehlaw thing cungah a rak kan hrengtu nawlbia ah khan kan thih cang caah nawlbia khan kan luat ee ti. Thing kan Bawipa Jesuh Khrih thing cung vailam cung thlainak thawngin cu nawlbia cun kan luat ee. Roma ngan 6 a hme 6 ah kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. A sualmi kan minung hlun cu zeicah dah thah a si tiah cun sualnak sal kan si tinak hnga lo caah a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah kan i tuah ruang kan i hlawh ruangah a si lo. A kan dawt tuk ruang tu ah a si timi kha chim ka duh. Kan i hlawh ruangah a si lo, kan i zuam ruangah a si lo. Bawipa nih a kan dawt tuk caah a lak tein a kan pekmi kan Bawipa Jesuh Khrih a khamhnak thawng hin cu a khamhnak kan zumhnak thawng cun zungzal nunnak kan co cu si. Efesa ngan 2:8 chungah nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Cu laksawng cu na co ve ahcun na ta a si. Cu laksawng, laksawng hi Christmas ah kan fale nih an kan pek, kan nu kan pa nih an kan pek, kan u kan nau nih an kan pek. Hika Khrihfabu ah laksawng pastor te nan kan pek. Nikum ah mino nih lai hni one set nan ka pek, ai daw tuk, kai hruk tik paoh ai kan nai dawh tuk nan ka ti. Cu kan mino nih an ka pekmi cu ai dawh tuk, ka ta seh. An ka pek le an ka pek hlan cu ka ta si lo. An ka pek le ka cohlan caah khan ka ta si le cu ka ta cu ka van i hruk tikah khan a ka dawhpi. Cu bantuk laksawng cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a lak tein a kan pek. Zumnak thawngin kan i co i kan i nunpi ahcun Cu laksawng cu kan i lak lo ahcun kan ta si kho lo cu kan i lak hau. Kan i lak i kan nun ah cu laksawng khamhnak laksawng cu uktu ah kan i ser a si ahcun kan nun a dawhpitu laksawng si lai. Hika zawn ah hin a tlangkom in a donghnak bik ah von chim ka duhmi cu mifir cu fir duh le thah duh ah le hrawh duh ah lawng ah a ra kei cu nunnak kha nan ngeih i duhdim tein nan ngeih nunnak kha nan ngeih nak caah ka ra tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan pahra pahra a chimmi kha. Nihin nangmah le keimah thah awk le hrawh awkah a ra cuahmah mi Satan rianṭuannak chung hin zungzal nunnak kan co awk caah kan co khawh nakhnga ca dingah kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah thengte kha Bethlehem cawkuang chungah a rak chuak i Calvary tlang cungah a nunnak a pek ṭhan i thisen in a kan tlanh i cu tlanhnak kan i hlawh ruang si lo a kan dawt tuk ruangah kan i tawh khawh ruang si loin a kan tuahpiakmi kan co i kan pom i kan i lak i a lak tein a kan pekmi laksawng kha kan i co kan i lak a si ahcun zungzal thi ding kha zungzal nunnak a comi kan si lai. Cucucu Christmas thawngṭha kan timi cu a si ti kha van chim ka duh. Sifakmi hna caah, lung a kuaimi hna caah, lungre theimi hna caah, khuaruahhar vansang in mah tein zeihmanh ai tuah kho lomi, mi chambau ka si ti ai hngalmi, bawmh a haumi ka si ti ai hngalmi, sualnak chungah a tlau cuahmahmi ka si, chanchuah ka herh ti ai hngalmi hna, Pathian nih a lak tein a kan pekmi Pathian khamnak laksawng ai lakmi hna caah cun Christmas thawngṭha cu kan caah a si ti kha chim ka duh. Christmas thawngṭha kan timi cu cucu a si ti kha hika zawn ah hin van chim ka duh. Cu thawngṭha cu nihin ah pek na si. Na cohlan le na cohlan lo cu nangmah thu a si ti zong kha von chim ṭhan ka duh. Cucaah dawtmi u le nau hna, tukum thong hnih le kum 23 Christmas hi na caah a si ve khawh nakhnga hi thawngṭha hi nangmah ca thengtheng ah a si khawh nakhnga ca dingah taksa in thinlung in thlarau in na damnak a si i zungzal nunnak na conak a si khawh nakhnga ca dingah Bawipa nih nihin kan chimmi Christmas thawngṭha hi pumpak pakhat cio kan caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh.